Sko, varðandi heimaverkefni eitt, þá dæmi í bókinni hérna spennistengda afriðin. Sem sagt, það mið úttak á eftirvafi spennisins sem notað á móti tveimur díóðum. Og það verið að tala það hérna í heimaverkefninu, heimadæmi 1. Hérna í sjöunda lið, teiknaðu mynd af spennistengdri heilbylgjuafriðin með tveimur díóðum. Og spennan á forvæði spennisins 220 volt og svo á að reikna út pH þarf riðspennan á bakvæði spennisins að vera til að fá 13,8 volt að meðalgildi yfir álagið. Og ef við rennum bara beint í það, af því að þið hafið ekki haft þetta áður en eigið að fara að skila þessu bráðum, að þá þetta sama dæmið í raunni, að þá þurfum við að skrifa þessa formúlu hérna upp á annan hátt og einangra U. Og þá það í raunni bara útleitt með þessu, það hérna tvisturinn færður yfir og 0,9 líka og U skilið eftir hérna. Þetta hérna gert og reiknað út frá því að við gerum ekki ráð fyrir díóspennufalli. Þannig að hérna í þessu og setjum við þess að jafnspenna sem beður 13,8 volt inn fyrir U með sinnum 2 deilt með 0,9 og það eru 30,67 volt. En ef það gert ráð fyrir díóspennufalli að þá þarf að bæta því við í lokin. Sem sagt þá er þetta aðeins gert örlítið hérna það er sem sagt svona lítur formúlan út upphaflega en hún hérna það er sem sagt það eitt í og spennufall sem við þurfum að leggja við með og til þess að þetta náist. Þannig að þá sjáum við það að við þurfum að hafa örlítið hærri spennu eða 32,2 volt inn til þess að út yfir álagið verði 13,8 volt. Og þetta er þá bara til þess að hjálpa ykkur að sýna hvernig að við snúum þessari formúlu þannig að við náum þessu. En þetta náttúrulega ekki búið að fara í bóklegu með ykkur ennþá, þannig að hérna þess vegna ætla ég að sýna ykkur þetta þannig að þið getið ráðið við að leysa heima verkefnið. Nú, í kennsluáætluninni þá talað efni bók frá blaðsíðu 55 og það raunni það þegar að vera að bæta við þétti og reikna út gáruspennu og slíkt og síðan aðeins bara að renna yfir þetta og fara alveg til 68 því að síðan er hérna gert ráð fyrir að við höldum áfram í næstu viku líka í sambandi brúafriðina og reikna dæmin en þið munið þá eftir því að í viku 40 þá fyrsta próf úr afriðinni og úr væntanlega fyrstu fjórum verkefnunum hver sem þau eru, ég þurfum að skoða það betur en lítum hérna bókin aðeins og hér rifjum bara aðeins upp varandi þennan mismun. Þetta hérna byrjunin á þessu efni frá 55 og við ætlum að
hafa ráðstafanir til að jafna spennuna og það er gert. Það ómögulegt að hafa spennuna svona, þannig að sé alltaf á milli þessara spennutoppa núll spenna sem að tekur jafn langan tíma og við erum með spennu. Og það gerum við með þétti. Tengjum við þétti frá katóðu á díóðunni og niður í mínus og við það þá hleðst þéttirinn upp þegar að spenna hækkar og afhleðst á milli toppana. Og hvað kallum við þessa spennu sem að hoppar hérna ofan á toppunum? Þetta kallum við gáruspennu og hún skilgreind sem sagt neðst og efst þetta rauninni frá toppi og niður í það sem þéttirinn afhleðst í. Þannig að þetta topp til topp spenna, gáruspenna. Og síðan reiknum við út jafnspennuna í gegnum þessa gáruspennu. Hún liggur einhver staðar hérna sem bein lína, sem sagt útreiknuð spenna, með. Þannig að meðalgildið, sem sagt þetta með, þýðir meðalgildi afriðaðrar riðspennu. Því að við erum afriðaðar riðspennuna og síjum hana með síju þétti, þessi þéttir er kallaðar síju þéttir, af því að við jöfnum spennuna og þetta er þetta meðalgildi sem við fáum út úr þessari spennu. Og þetta meðalgildi liggur svona það bil í gegnum hálfa gáruspennuna. Þannig að við notum þessa formúlu hérna fyrir gáruspennuna þegar við erum með hálfbylgjuáhrifin og þennan reynslustuðul 12 sinnum strauminn í milliamperum og deilum við með stærð þéttisins í mikrofaradum. Nú var spurt einhver staðar hvað gerist ef við erum ekki með neitt álagsstraum? Jú, þá afhleðst þéttirinn ekki neitt og heldur bara spennun í hérna uppi í max gildinu. Þess vegna sjáu þið einhverstaðar formúlu sem er bara sem sagt, að meðalgildið er virkagildið sinnum rótina tveimur. Þetta á bara við þegar er nánast engin álagsstraum eða hann er bara ekki neitt. Þannig að þá hleðst þéttirinn upp og bara helst upp í toppinum. En hérna þannig með því að margfaldar með rótina tveimur sinnum virkagildið inn þá getum við fundið út meðalgildið ef að eða sem sagt það er hámarksgildið hérna max sem stendur hér en ef það er engin álagsstraumur þá þessi formúla hér í gildi með þá rótina tveimur sinnum þá bara jafnspennan alveg uppi í toppinum en þetta svolítið óheppilegt að setja þessi formúlu fram vegna þess að hún eiginlega nánast aldrei notuð við erum alltaf með einhvern álagsstraum nánast og endilega að þetta kemur eiginlega aldrei fram þannig að við notum margföldun hérna saman virkagildið sinnum rótina tveimur til þess að reikna toppgildið hérna max og þetta þýðir það UM stendur fyrir UMAX og síðan til þess að reikna meðalgildið þá sem að liggur hérna í gegnum miðjagáruspennuna þá notum við aðra formúlu sem að þannig að við drögum frá hámarksgildinu hálfa gáruspennuna og síðan hérna við drögum líka frá eitt díóðspennufall þetta á við þegar bara með eina díóðu hálf bylgju afriðin sem við kollum ok síðan þegar við förum yfir í brúna með fjórar díóður þá virkar brúin þannig að það eru tvær díóður leiðandi á meðan að tvær díóður eru lokaðar. Þegar jákvæðspenna hér að ofanverðu, þá leiðir díóða 1
og við leiðum tilbaka með DO2 strauminn í gegnum spennugjafann. Spennugjafinn knýr þennan straum áfram í gegnum álagið. Síðan skiptist pólunin við og við fáum jákvæða spennu að neðanverðu eða þannig hann straumurinn, hann fer ekki lengur gegnum D1 heldur fer straumurinn gegnum D3 á. Þegar straumurinn snýst við þá verður hann að fara í gegnum hitt parið af díóðunum. Gegnum D3 á, en ég sjáði því sömu átt í gegnum álagið. Þess vegna fáum við jafnspennu, jafnstraum, af því að það sama straum átti. Síðan fer það tilbaka í gegnum D4 og spennugjafinn knýr þennan straum áfram á meðan að spennan neikvæð ef við lítum hérna áafurðu eða jákvæðan eða þannig skiptist alltaf að það eru tvær díóður að leiða samtímis þess vegna þurfum við alltaf að nota tvær díóður í þessum útreikningum þegar við erum með brúafurðun heilbylgju afurðun Og það sem við gerum að sagt, og fáum hérna neikvæðariðið verður þess vegna jákvætt yfir álagið vegna þess að við sögjum að DO1 og DO2 væri fyrst hérna að leiða jákvæða hlutan svo þegar það skiptist yfir í neikvæða hlutan þá tekur við DO3 og DO4 að leiða svo aftur DO1 og 2 og síðan DO3 og 4 þannig að það alltaf hvert par að leiða hvert sinn. Þess vegna, þegar við reiknum þessa meðalgildis spennu, þá draugum við frá tvö díóðu spennuföll. Við sjáum það hér. Já, ég ætla að taka það strax eftir. Þannig að ég klára þetta, þess vegna segjum við mínus tvisvarsinnum UD hérna. Vegna þess að það alltaf tvær og tvær díóður að leiða samtímis. Að öðru leiti formúlan eins fyrir heilbylgju og hálfbylgju afriðun nema gáruspennu formúlan verður öðruvísi. Vegna þess að það verður þannig að við gerum ráð fyrir því hérna að þéttirinn, hann hefur ekki eins langan tíma til að aflaðast. Hérna sjáum við að það tekur strax við hér nýr spennutoppur þannig að stöðullin til þess að rekna út gáruspennu í heilbylgjuafriðun hann helmingi lægri heldur en áðan áðan vorum við með stöðullin 12 en núna erum við með stöðullin 6 og hér erum við þá með formúluna sjálfa 6 sinnum strauminn í milliamperum deilt með stærð þéttisins í mikrofarðum og þá fáum við einhverja gáruspennu út úr því og við deilum með tveimur í hana vegna þess að við erum að reikna út meðalgildið þá byrjum við í hámarsgildinu max og við vitum ekki max en við vitum kannski bara spennuna riðspennuna inn þá verðum við að reikna út max fyrst með því að segja rótin af tveimur sinnum u eða u2 og þá fáum við hámarsgildið svo drögum við hálfa gáruspennuna frá og drögum tvö díóðuföll frá og hvað það háspenna? Það tvisvar sinnum 0,7 volt eða mínus 1,4 volt ok sem sagt þá ég búin að fara yfir efnið sem að ég talað í hérna kjensluáætluninni og að 60